3, 2, 1. Vilved ees. Õnneks tuleb ka rahet. Kilomeetrit Tartust lõpeb viies vahetus. Oleme suht hästi tulnud. Loodame 9 Tartus olla. Järevere silla alt läbi. Loodus on muutunud. Ei ole enam selliseid suuri lodualasid. Täitsa normaalsed heinamaad. Kultuurmaastikud. Selline värk. Küllivees, lott ja koda paistab. Ei, see on aru, et me üldse ei ole. See on ka väga vale aru. Aga Pavel sõida laevaga praegu. See on aruldus. Pavel laevaga, sõid valaki südada. Lõpsi oli siin. Hea Afrika, kemi häidu. Martti kodus. Vaadake, Oprole ujub. Oprole. Oprole. Eriti taitu.